500, 600, 700. Puribar oi onno honno rokom Buddho pujo di paribong, aja gorong. Hello guys. Hello ho, ek pola, ek pola hi guri guri jo. Guys, like gotto. Hello. Dejo na, oi. Hello everyone, good morning, welcome to my YouTube channel. Te aja gorong gom ago, hinjan ago, hona hudu ago, motto hinano hudu. Te ecche ami olode helle amar ekko Buddho pujo age, te ecche amar sante sanna tulo porer. Te aja gorong video bo tomar monot puribo, video bo jodi monot purile like guri diba, subscribe guri diba, te comment guri diba, share guri diba. Te ami ikkunu ada dolong, lare lare guri tulibonge ami. Te ejo time ejo bohut age. Te degong iyan honna tuli. Te aro bana ikkunu bas, ikkunu ole mujungot bana igun agede, te aro amar manuj agon. Manuj te undi gele pebong. Undi. Hello guys. Hello ho, ek pola, ek pola hi guri guri jo. Hello. Dejo na, oi. Apu dai ejo na gome dale, kya lei. Ibe ole matri sora, iye be ijri bo, iye be so. Hello, te ikkunu ami aste aste guri jelloi obol, te ami ikkunu iye hudilung nui so. Te uyo ama manuchun. Te aro iyot ekjon age. Ide olode bana mileloi hoda hobar ta, bennettun duri mileloi, bennettun duri mileloi bana phone-anot puri thei aro te iye tomar tare ta. Hamakkai jodi tare jodi degode mo channel-ot, tare mile phone number diba, mui ta number di dim. Hono osubide no obo somajje lok. Te degong amare ikkunu iye, indi ikkunu thum guribonge ami, te indi thum guri guri aro amar undi ama goro huno indi jabo, indi direct hule jabo ami. Te aja gorong video jodi dol pele mo channel-o subscribe guri diba, te like guri diba, comment guri diba, share guri diba. Te je je nahi mo video bo subscribe guri diye tomar thank you. Te je je nahi subscribe guri no de subscribe guri diba, like guri diba, comment guri diba, share guri diba. Patturu turu. Te mui aro tobare ekkene onno hittedi degebade je. Okhol, poisa kitna mila hai? ये मिले है। कितना? बहुत, ये 500, 600, 700, 700, 770। हाँ, 700 है। 700 है। 70, 70। टोटल 700 मिला है। 70 है। टोटल। हे, हे, सुनील, कैसे हो आप? आप? ये तो बहुत अच्छा है भाई। अच्छा है? हाँ, अच्छा, ठीक है। Obo to. Te iye, tol hukko, hukko be tu. देखो, कितना हो गया। Oh, te hodo, hodo gor oyon? बहुत भारी है। Oh, te hamakkai gor ole jo hoi paribe to de. Te ami ikkunu iyot firi jabongoi. Te aro amar iye aro bagi age. Te ami aro uin ama goro hunuedi jabongoi. Sinittun duri te aro direct ogule jabong, ogule duri te aro sittun tuli tuli abongoi. Te sittun tuli tuli ei ai purele ami te direct mondirot duribongoi ami. Te ei degong ami ikkunu iyot lungi lungi de ai. Te iyottun ami firi jabongoi, te aro ami onno hittedi tulona duribongoi. Hi bolo. Hello. Hi. Hello guys. Hello guys. Aja gorong bekkune tumi gom ago. Mo style-an ekka mattor jabur oye. Solo no habi no parongor, puro oi jeyongor mui. इसका नाम बुद्ध विकास चकमा। और ये इसका नाम कल्परंजन चकमा। Yes. ठीक है? हाँ, ठीक है। अच्छा। बहुत ज़्यादा है, अच्छा है। कैसे हो आप लोग? बोलो। कैसे हो? आपका नाम क्या है? बोलो। Jorjori. Oi. Iben olode primary school-an, ami middle school-anot jebong. So, then amar ekko teacher age, te se teacher bo idu ami jei, te hintu sanda, Buddho pujo sanda continue, sanda tulibar nei dede. Te so, iben olode middle school, UPS Mastrisora. Ei school-anot idu mui lega sikkong. Class 8 toge lega sikkong mui school-anot. Te so. Te school-o round-o so ei. Upper Primary School Matrisora. Motto, knowledge and value. So, te mui tomare degong mui school-o bano. Te ei so school-o bano tumi sei pariba. So dol, edok dol. Sadeyo dol lage. Iben ami jekke, ami lega sikke de lokke iben hintu satto mano loi sigon guri olode, hintu bari guri diye. Te mui tomare school-o bidire somine degong. Te ekkunu ami jelloi obo school-ottun, te aro amar baluttur jabur edo, ejo hi nang hoide, ejo balokko lagibo amar sanda tuli purode. Ette bilen goda adaman bere bere tulo pore sanda tulile. Te senotte lai. Ejje ama indi aro 9ta senekke lagibo. Te ye tumi dego. Iben olode primary school, primary school-or ano dego tumi. Te Sunil, rottan do bajilo, gorom porna no por. Ogolo, te rotto bajilo, gorom porna no por bhai. Oh. Te so tumi ye gorom huttur oye, belano baluttur uttegi, te ami ekku joga goromot puriloi, hakkene bej puribong ami goromot. Finally, somajje lokke ami ekku indi lungdongi. Te indittun iyottun tuli puri purai te ami undi uguredi par obongoi, uguredittun indittun duri goda tuli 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 jabong, undi goda tuli tuli jabong. Indittun goda tuli purelegoi te ami aro te firi ebongoi. Firi ai te ami mondirot jebong direct, mondirottun jai jai ghorot jebongoi. Te amar sanda tulona te siyot purebongoi. Te obo mui tomare hakkene aro ugure jekke pari jekke mui tomare degem mui siyen. Te ami ikkunu aste aste guri muro lamiloi, te murobo lami purele te ami aro undi uguredi par obongoi. Par oi ai te sidittun duri aste guri lare guri tuli tuli jabonge ai. Te obo mui ikkunu ami ekkore sora laibongoi. Aro igun peyonge ami tengagun. Te hukko pele tenga. Tenga pelunge ola mui sang, umuli doina de 600 tenga na hukko. Ekko asa guri utton jo. Oi, oi. Iye 1000. Te 2000. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 2800 tenga. Oi, oi. Ajo puribar sale aribe de noni o? Parim, parim, honno rokom. Oi, oi. Puribar oi, honno rokom Buddho pujo pujo di paribong. Aja gorong. Oi, oi. Ama Asari Purnima bu. Te je helle Buddho pujo jebe na no jebe te? Amar nadi bojor maje ikko din jado puribo. Oh, te helle Buddho pujo do gom lagibo aja gorong to. Oi, gom lagibo, gom lagibo. Bahut gom lagibo, ette mui dole uccho uccho sanna tulongor. Te somajje lok, ama video bo jodi gom lage de, like guri diba, comment guri diba, share guri diba, te subscribe guri diba. Te je jana subscribe guri de, toma do thank you. Te je jana subscribe guri no de, subscribe guri diba, like guri diba, comment guri share guri diba. Te ami kunu amar je iye borgangan ekkan par ode, no dudo ore, iye tumi jago borgangan so. Se borgangan amar par ode, sommo no dudo puribo. Itte bilen bor pani ole no loi paro pei ami. Senotte nolai. Te ami kunu no dudugongoi. Mui tomare dege jem je. Hello, bhei bolok, indi sob ekkun. Jeben nai tomare yo. Degon para ei video bo. O Bangladesh je, je ar India je. Ami jojer loi non gurinei. Te kunu no guri agir ami. Dego, homba pani. Te ami kunu par oi, oi ugure longi o hulettun. Te kunu aro murobo udiloi ami. Indi jette olode mane sejjon, te aro undi janne tinjon. Bag oye, hitte bile bag oye. Amar ole somoy bo hadakka di aro sini rod bajer. Gorom, gorom thakte. Te ami bag oye ai, sannagun tulibong. Te huledi. Finally, somajje lok, te ekkunu ami murobo udi guri longi, ei huledi lungi ami, te ekkunu ei huledi duri amar sanna tulona lare lare guri suru guribo. Te ekkunu duri iyot ei huledi ami sanna tulonagan ses guribong. Te indi tinjon jeyon, indiyottun tinjon, tinjon indi tuli tuli ebakkoi, te ami indi jabong ekkunu. Thona siyot, thona oto iyot. Te ami ekkunu je aste aste gurinei. Hello, te ekkunu ami aro indi jelloi. Ami indi aro hoi, sindi amar tulo porello sanna. Te sindi tuli tuli te aro agon bagi, bad bagi bo. Te ami tuli tuli anibong. Te ama sanna tulona sej obo siyot, te gorot jebongoi. Hello, somajje lok, te ekkunu mondirot lungei ami. Sanna tuli hure hure lungi lungi mondirot, te ekko eso ami aam hette, amun so. Ei dego, somajje lok, ami hette. Dego, ei ami hette aam. Finally, kunu ami sanna tuli hure elong, te ami ekbar aste aste guri adi unge ar ikkunu. Ebaro goromottun sari long ami. Ikko bana gorot gele otte mondiro mukke. Te ibere dego, ei halu mukke de. Mister Buddho Bikash Chakma. Te ubo olode Ujon Chakma. Ar Sunil Chakma. Miss Deni Chakma. Malum hai, guys? Hello. Te aja gorong tomattun ecche video gom lagibo, video jodi gom lagile subscribe guri diba, like guri diba, comment guri diba, share guri diba. Te je je nahi subscribe guri de, tomare thank you, je je nahi guri no de subscribe guri diba, te comment guri diba, like guri diba, share guri diba. Je nahi video bo, ma video bo manje do pare bara tara, se bare bara tara subscribe guri diba, bye bye.